Omurikito Sara Nyarangi Ntita soroboti ururekirano korwase county ya Kisii tokogenda se county ya Nyamira nigo egati y'abarundi ab'ekipigipigi babere bagawe sokia na gukwanera igoro y'umucangobo ase serikali askere bo igo babere bakwemurungane na goteba na cinga kinyinge nigo bakwebwa nabono nigo baganiriye serikali gusabarayi abaye bari babere bagoswabisi kwene kyabunango cyabare ko bainyora asobokoreri we serikali Omurikito Job Mangi korwase county ya Nyamira nabakagusangana barabo. Sekta ya bodaboda negati y'ekisiro kinene ase obotenenku bwense icyo ya Kenya. Ntwabatogotaalira abamenyi be county Nyamira anene mono bali bagokora ase sekta ya bodaboda elinde koigwa okogani kwabo ase serikali yabetege gochorwa ase obochori obonene. Ntubuna bana bodaboda ase economy ya Kenya to contribute much mono lakini ndonyo iri ase abande bateba serikali ekikubagatira kipara nekinyomba cyo gwekenga korwaso mugaso nembura elinde batware kinga kicinyororo ase byasara byabo atokonye kipara tugwete kire kimbe mono noya ne kibigiye kibuna mo chairman yo minda kwana abange baitone ikironi lakini twaumire iyo bwana gabana so gwanja kwa utokonye ya mubamba intundu tutabwatie kebanda Kaki Steveni mugaka onye koro kobwata mabera nojo murato tuake bijagaiga o maene ntubwati kebanda gakio gojo otokonya se kebanda esabana bakoigama egati abana bodaboda mbasaba serikali gokeya ligoliria mabuta elinde banyale kwegendereria ase byasara byabo karanje ngenteka kira obugima bwa mwananchi mwananchi boira nense n'amafuta na romogongo getekyo mogongo kiense ky'abantu bonse ono tokumusaba akwanira mangana amafuta ayayerie mbasaba barayi babete bagochorwa gotakira aba MCA ababunge abaseneta aba women rep no mugabana kubwatirana elinde kogendereria county ya Nyamira abarayi baitu twachora abaya korwa aba MCA aba seneta aba women rep kigabana chicha mubono chitokonye chipara cheto chisaregete aba minto bandisi TV byamona hogo tutarira gendera tutarira naende tabaka makurime abantu babateria mangana kurwa se county ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV Job Mangi Mbiamono omuriki obe county ya